Joy, keren gak? Tidur. Lagian tidur mulu sih lo. Jahil lu. Joy, temenin gue dong ketemu tantenya Bita. Ogah. Please, Joy. Ogah. Please. Ogah. Please. Plas, please, plas, please. Emang gue cuplis. Mana mami gua? Ya di rumahnya lah. Hah? Lu bohongin gua? Gimana nih? Pin, maaf. Abisan gua nggak tega aja ngeliat si Dul galau gara-gara lu dijodohin sama si Bita. Dul, jadi lu cemburu sama gua? Dul, gua itu di sana karena nemenin temannya mami gua. Lagian gua di sana juga biar ketemu si Poppy. Gua nggak nyangka lu picek, Dul. Picek? Mata gua nggak apa-apa tuh. Ah, udah ngaku aja. Kalau pikiran lu tuh sempit. Oh, mungkin maksud lu picek kali, Pin. Ah, udah. Aduh. Oh. Ya udah, Pin. Gua paham kok. Kalau emang lu nggak suka, ya lu nggak usah datang lagi ke kantor cewek, ya kan? Ah, gua mau ngopi. Gimana dong? Si Kevin ngambek nih. Bodo amat gua. Ya lu nggak apa-apa, kan gue yang cecer. Mana sih karyawan kamu tuh yang agak-agak apa tuh? Katro. Ah, ya itu maksudnya. Ih, lama banget sih jemput arsitek. Dia mah emang apa-apa tuh lama, Tan. Maaf, Mbak, Bu. Ini teman saya dari kampung, yang arsitek. Gue kira yang namanya Sumiatun jelek. Mudah-mudahan Mbak Bita ndak cemburu. Kok kenapa jadi pada bengong? Ini Tante Bita lagi mikirin Poppy, lama banget sih ke mallnya. Dul, daripada lo galau, mondar-mandir nggak jelas. Mendingan lu curahin tuh ide lu, lu desain nih gambar buat Tante Rima. Dia aja belum jelas, makanya jasa kita PK agak sebagai arsitek. Justru ini kesempatan besar buat lu, Dul. Lu harus tunjukin sama si Bita kalau lu cowok yang bisa diandalkan, memberi tanpa perlu diminta. Ya kan? Iya gak? Siap! Iya. Segelas gede? Jangan, jangan, jangan. Emangnya kenapa? Takut mabok kopi, Teh. Minum teh aja. Mabok kopinya hilang? Hilang. Tapi nanti jadi mabok teh. Nambah-nambahin pusing aja sih Teteh mah. Saya lagi kesel, Teh, sama si Dul. Kesel kenapa? Dia cemburu. Kok bisa? Bisa. Gara-gara saya mau dijodohin sama si Bita. Oh loh, kasihan. Kasihan saya, Teh? Bukan, kasihan Mas Depi. Hah? Saya nggak ngerti. Iya, Teteh tahu. Ini Bu, ini baru sketsanya, belum detailnya. Wah, cepet ya udah jadi. Dev, daripada lo cuma ngeliatin orang kerja, mendingan lo kerja. Maaf, Mbak. Kerja apa ya? Ya apaan, kek? Ya, Mbak. Ada es batu nggak? Es batu. Buat ngadepin kepala kamu ya? Buat kopi, masih panas. Cuma ditiup aja tuh. Udah, tapi masih panas. Tiupnya yang kenceng. Aduh, aduh, panas Kevin, aduh, Kevin panas, aduh, kenapa lagi, aduh, Maaf ya. Kotor itu mah. Aduh, maaf ya. Aduh. Kamu lagi bete juga ya? Selamat bergabung sama Mas Kevin. Joy, keren nggak? Tidur. Lagian tidur mulu sih lo. Jahil lu. Joy, temenin gue dong ketemu tantenya Bita. Ogah. Please, Joy. Ogah. Please. Ogah. Please. Plas, please, plas, please. Emang gue cuplis. Iya, bagus ya. Misi. Ngapain lu? Kenapa? Dia emang gitu, Tan. Kalau ketemu Bita, pasti gugup. Oh, biasanya kalau cowok gagap itu tuh cinta banget sama perempuan loh. Emang. Masa? Kamunya, Bit? Emang gak banget. Nah, terus mau ngapain? Begini Tante, saya sudah bikin desain buat rumah anak Tante. Ya, telat. Ini saya udah deal sama mbak ini. Aduh, gue sedih dah. Biasanya sih kalau orang sedih butuh dipeluk. Ngapain lagi sih lu? Butuh dipeluk. Lancar ya. Coba lagi ya. Maaf, Anda belum beruntung. Keluar! Macam lu. Kayaknya segala sesuatu yang gue lakuin buat deketin Bita gagal mulu. Halo? Iya, saya sendiri. Gimana? Mau bikin desain rumah buat anaknya Bapak? Kalau boleh tahu, anaknya Bapak cewek apa cowok? Apa? Cewek? Wah, saya punya desain yang terbaik buat Bapak. Baik Pak, kita ketemuan Pak. Makasih Pak. Rezeki, alhamdulillah. Joy, sini. Udah, sini. Bantuin gue deh, nyusun kertas, ayo. Ayo sini. Ayo lu robek sih, Dul. Udah, ntar aja gue kasih tahu. Ayo. Tuh, nah. Yang bener dong. Duh, baru ndak ketemu 5 menit aja udah kangen banget sama Mbak Bita. Harusnya tadi saya ndak keluar waktu dimarahin Mbak Marsha. Jadi kan bisa liatin Mbak Bita. Kok pada diem-dieman begitu? Ngomong atuh. Mau ngomong apaan, Teh? Ya ngomong pakai bahasa Indonesia aja, biar sama-sama ngerti, ya. Ya udah kalau gitu besok saya sama anak saya ke kantor Mbak deh. Nanti kita bahas detailnya ya. Baik, Bu. Ya udah, Kalau gitu saya pamit dulu ya. Ya, makasih ya. Iya, sama-sama. Oh iya, Mas Depinya mana ya? Palingan juga nongkrong di kantin. Mbak, ini kue buat arsiteknya. Kelamaan, Poppy. Ya maaf Mbak, soalnya tadi kan Poppy ke mall tempat biasa Mbak Bita beli kue. Nah, pas Poppy nyampe, antriannya panjang banget lama. Ya udah, Poppy pindah mall aja. Pas pindah mall ternyata antriannya panjang juga. Ya udah deh, Poppy balik lagi aja ke mall sebelumnya.